Hello, Benita. Una de las cosas que me mama son las plantas. Son los seres más nobles sobre la faz de la tierra. Nos dan alimento, nos dan sombra y son parte de las cosas que están vivas, realmente están vivas y que ni siquiera concientizamos del hecho de que están vivas igual que nosotros. No las matemos, cuidémoslas. Esta plantita que les voy a presentar se llama Papurro. Es un nombre científico, es científico. Pero pocos saben que de aquí se saca el todo ungüento que nos ponían, no sé, las mamás en el pecho cuando estábamos malitos o que tenemos, que todavía usamos. No se saca el eucalipto, no se saca de la menta, no se saca de otras plantas. Esta sola plantita es muy buena. Sus hojitas están un poco carnositas y tiene ese olor característico del papel. Es antipirético. Una hojita de estas, de machaca, la pones en la plantita de pie del niño y se le baja la temperatura. Deja esa sensación de frescor y crece como una enredadera. Claro que está bien. Como todas muchas otras plantitas suculentas y cactus que manejo con sus macetitas hechas a mano y sus macetitas hechas con material reciclado. Claro que sí.